Salut tout le monde, aujourd'hui j'ai décidé de faire mon top 10 personnel des chansons des Rolling Stones, oui, les pierres qui roulent, les cailloux. Et ce ne fut pas chose facile, car comme vous savez, les Rolling Stones ont réalisé plus ou moins 25 albums, sans compter les chansons sorties en singles. Donc il faut mentionner quelques mentions honorables ou très honorables, chansons que je n'ai pas inclus dans mon top 10 personnel, mais qui sont quand même de très bonnes chansons, qui sont des classiques. Je pense à des chansons comme Time is on my side, Play with Fire, Mother's Little Helper, Ruby Tuesday, quoi d'autre? You Can't Always Get What You Want, Brown Sugar, Wild Horses. Et il y a certaines chansons moins connues, un peu comme genre une chanson qui s'appelle Think, qui pourrait peut-être être 11e dans mon classement. C'était presque égal avec la chanson que j'ai choisie en 10e position. Mais cette chanson que j'ai choisie en 10e position, finalement, eh bien, c'est une chanson extraite de l'album Let It Bleed. Et c'est You Got the Silver. Et j'adore le travail à la guitare, à l'auto-harpe. Ici de Kate Richards et de Brian Jones surtout. Et c'est une excellente chanson. Donc, You Got the Silver en 10e position. En 9e position, c'est peut-être un choix qui pourrait vous surprendre. Ce serait probablement peut-être plus haut dans votre top 10, mais c'est une chanson que j'aime beaucoup, malgré tout. C'est une chanson qui, en Europe, est sortie en single, principalement, je crois, et de notre côté de l'océan, de ce côté ici de l'océan, c'est-à-dire en Amérique du Nord. C'est une chanson qui est parue sur l'album Aftermath, la version nord-américaine, et il s'agit de Painted Black. Bon, on a toutes ces paroles teintées un peu d'humour, finalement, qu'on parle d'une porte ou des fleurs, tout est teint en noir, et bien sûr, bon, il y a la sitar jouée par Brian Jones qui donne tout le charme à cette chanson-là. Donc, Painted Black en 9e position. En 8e position, pas une de leurs plus connues, mais quand même une chanson extraite de l'album Between the Buttons. Et je parle de Who's Been Sleeping Here. Et c'est surtout la musique ici, le riff de guitare, la guitare acoustique qui m'accroche vraiment dans cette chanson-là. Donc, Who's Been Sleeping Here en 8e position. En 7e position, chanson extraite de l'album Beggar's Banquet, Beggar's Banquet. Je suis pas sûr exactement de comment le prononcer, mais peu importe. Bon, et il s'agit de Street Fighting Man, qui est un classique, que ce soit au point de vue des paroles ou de la guitare. C'était vraiment une chanson accrocheuse, très bonne chanson. Donc, c'était pour la 7e position, je crois, 10, 9, 8, 7, c'est bien ça. 6e position, c'est une chanson extraite de l'album Out of Our Heads, c'est-à-dire de la version nord-américaine de Out of Our Heads. Et il s'agit de Last Time. Il s'agit de The Last Time. Et c'est vraiment une chanson accrocheuse. C'est vraiment un riff de guitare inoubliable ici de Brian Jones. Excellente chanson que j'adore. Donc, The Last Time en 6e position. En 5e position, c'est une chanson qui est sortie uniquement en single. C'était la face B de Jumping Jack Flash. Il s'agit de Child of the Moon, une chanson à saveur psychédélique. Et j'adore l'atmosphère de cette chanson-là, tout simplement. Et c'est la chanson que j'ai choisie en 5e position. En 4e position, c'est une chanson qui, en Europe, est sortie principalement en single, je pense. Mais en Amérique du Nord, c'est une chanson qui est parue sur la version nord-américaine, encore une fois, de Out of Our Heads. Et il s'agit de Satisfaction. Premièrement, on a ce riff de guitare, cet effet fuzz sur la guitare qui est absolument inoubliable. C'est une des meilleures chansons de tous les temps. Satisfaction, et j'aime beaucoup les paroles également. Donc, maintenant, en 3e position, eh bien, je parlais du
du single avec Child of the Moon. Et cette fois, c'est la face A. Il s'agit de Jumping Jack Flash. C'est un riff vraiment très accrocheur. Bonne parole. J'aime beaucoup la vidéo également accompagnant cette chanson-là. Donc Jumping Jack Flash en troisième position. En deuxième position, chanson extraite de l'album Let It Bleed. Et il s'agit de Gimme Shelter. J'adore l'atmosphère psychédélique de cette chanson-là. Le travail à la guitare, le riff de guitare. Et c'est un grand classique selon moi. Donc Gimme Shelter en deuxième position. Et finalement, en première position, chanson que je considère comme un chef-d'œuvre psychédélique extrait de l'album Their Satanic Majesty's Request. Et il s'agit de 2000 Light Years from Home, une de leurs chansons, probablement leur chanson la plus psychédélique. Et j'adore l'atmosphère en général, les paroles. J'aime tout de cette chanson-là. Donc, c'était tout pour ce top 10. Donc, je vous invite à me faire part de votre top 10 personnel, les chansons que vous préférez des Rolling Stones. Et comme d'habitude, si le cœur vous en dit, n'hésitez pas à me donner un petit coup de pouce. Sur ce, je vous remercie et je vous dis à la prochaine.